Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӑрӑх хыҫҫӑн пӑрӑх хурӑнать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Атӑл леш енне йӑлӑма кӑвак ҫулӑм ҫитмелле. Чарусем вӑй илнӗ вӑхӑтра вырӑнти предприятисем вӑй илеҫҫӗ. Ку таранччен ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ таварсене малашне Раҫҫейрех кӑларӗҫ. Ташӑ урлӑ халӑх вӑйӗ курӑнать. Чӑваш Ен те Эпир Раҫҫей ташӑ флешмобӗн эстафетине хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫулсене сапласа, юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ республикӑри транспорт хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем. Паян ятарлӑ служба ӗҫченӗсем ҫулсене тишкереҫҫӗ. Республикӑри ҫулсем кӗрлӗ-ҫурлӑ шӑтӑк-путӑкпа самай пуянланаҫҫӗ. Хальлӗхе кунсерен автотранспорт иртсе ҫӳрекен ҫулсене 4 тӑваткал метр ытла юсанӑ. Ӗҫсене сивӗ тата шӑратса тунӑ асфальтпа бетон туса ирттереҫҫӗ. Воддорстрой пӗрлешӳ ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама асфальтпа бетон кӑларакан тепӗр завод хута янӑ. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен М-12 магистраль тунӑ чухне чылай ҫул лаптӑкӗ юрӑхсӑра тухнине палӑртрӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан транспорт тытӑмӗнче тӑрӑшакансен 276 пин тӑваткал метр ытларах юсав ӗҫӗсене ирттермелле. Энӗш, Шупашкар, Сӑр, Нурӑс, Патӑрьел, Елчӗк, Йӗпреҫ, Березовка, Кудеиха ҫулсем палӑрмаллах юрӑхсӑра тухнине палӑртрӗҫ ларура. Паллах, ку пирӗн ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ проект. Ҫапах та республика тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх пӗлтерӗшлӗ ҫулсем пирӗн малти вырӑнта пулмаллине палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Ҫавӑнпа та «Автодор» патшалӑх компанипе тепӗр хутчен тӗл пулса мӗнпур пурнӑҫламалли ӗҫсен калӑпӑшне палӑртмалла, юсамалла. Пуш уйӑхӗн 26-мӗшӗнчен регионсен тата муниципалитетсен хушшинчи ҫулсем тӑрӑх йывӑр тиевлӗ автотранспорта вӑхӑтлӑха ҫӳреме чараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Атӑл леш енне йӑлӑма кӑвак ҫулӑм ҫитмелле. Кун пирки паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Газпром» Межрегионгаз ушкӑнӗн тӗп директорӗпе Сергей Густовпа тӗл пулнӑ май паллӑ пулчӗ. Йӑлӑмри ултӑ ялта газ пӑрӑхӗсене хумалла пулнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗнче ӗҫе пурнӑҫланӑ. Сосновка поселокӗнчи ӗҫсене кӑҫал тума палӑртнӑ. 17 ҫухрӑм пӑрӑхсене хума республика тата Хула хыснинче 139 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Иртнӗ ҫулта Мари Республики еннелле 31 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ хывнӑ. Тепӗр 21 ҫухрӑмне кӳршӗсен хумалла. Кокшамары станцинче кӑвак ҫулӑмпа усӑ курӗҫ йӑлӑмра пурӑнакансем. Республикӑра пӗчӗк пӑлан, пӑши, хир сысни, тилӗ тата ытти чӗрчуна тытма сунарҫӑсем ухутана тухаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрта 383 тилӗ, 280 хир сысни, Пӗр кашкӑр алла пӑшал тытма юратакансен аллине лекнӗ. Кашкӑрсем республикӑра сахалтарах тилӗсем хальлӗхе палӑртнӑ танах. Хир сыснисене вара самай сахаллатма тӳр килнӗ сунара тухакансен. Вӗсем Африка чумине сарма пултарассипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫапах та вӗсем ҫынсенчен хӑрамасӑрах хула таврашӗнчи вӑрмансен ҫывӑхӗнче йӗлтӗрпе ярӑнмалли ҫулсем ҫине тухни паллӑ. Саккун тӑрӑх хир сыснисене тытса пӗтерме юрамасть. Сунарҫӑсен вӗсене пеме ятарлӑ документ илмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министрне Эмир Бедертдинова ку ыйтӑва тимлӗх уйӑрма хушрӗ. Ют ҫӗршывран кӳрсе килекен таварсене Раҫҫейрех кӑлараҫҫӗ. Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсем тата Хӗвеланӑҫ патшалӑхӗсем санкцисем кӗртнипе ҫак ыйту тата та ҫивӗчленчӗ. Чӑваш Республикинчи предприятисем те ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен завочӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе курчӗ. Это в текущем моменте погрузчик электрической грузоподъемностью 2 тонны. Также перед предприятием была поставлена задача по локализации импортной компонентной базы. На данном погрузчике, если посмотреть, то вы увидите мост управляемых колес, который отвечает за разворот погрузчика в стесненных условиях. Шупашкарти хӑватлӑ агрегатсен завочӗ ҫак кӗперсене кӑларать. Тиев машининче вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кустӑрмасем ҫавӑрмалли кӗпере Чӑваш Енре кӑна кӑлараҫҫӗ. Предприяти унпа пӗтӗм ҫӗршыва тивӗҫтерет. Чарусем кӗртнӗ хыҫҫӑн тиев машинине илекенсен шучӗ татах та ӳснӗ. Хальхи вӑхӑтра завод кӑларнӑ ҫул-йӗр тата ял хуҫалӑх техники ҫӗршывӗпех ӗҫлет. Предприятинче ҫӗнӗлӗхсем те ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Карьер самосвалӗн никӗсне кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Насус хатӗрӗсене пуҫтарма 20 пайне кунта тӑвӗҫ. Если говорить о мобильной технике, то да, У нас были комплектующие. Техника пуҫтарма хӑш-пӗр пайсене чикӗ леш енче туянаттӑмӑр. Халӗ эпир ҫак пайсене хамӑр ҫӗршывра кӑларнисемпе улӑштарас енпе ӗҫлетпӗр. Эпӗ шутлатӑп, ҫитес вӑхӑтра ку ӗҫе эпир пурнӑҫлӑпӑр. Ку лару-тӑру пире тата вӑйлӑрах аталанма пулӑшмалла. Ют патшалӑхран е тӑван ҫӗршывра кӑларни аванрах. Раҫҫей мӗн пур кирлипе хӑйне тивӗҫтерме пултарать-и? Хуравсене пӗлме эпир Шупашкар урамӗсене тухрӑмӑр. Пӗтӗмӗшлех пурнӑҫлаятпӑр. Мӗншӗн тесен Китай пире майлӑ, Инди пире майлӑ, ҫур тӗнчи пире майлӑ. Эпир лайӑхах пурӑнатпӑр. Унта вӗсем пире ыр япала ярса памаҫҫӗ. Хӑйсене ҫиме каймасть, вӗсем пире ярса параҫҫӗ ҫав япаласене. Ют ҫӗршывран килекен таварсем вӗсем кирлӗ те кирлӗ мар. Вӗсемпе нумай пулӗ. Сӑмахран, халь юлашки санкцисем Америка мӗн парасшӑн пире? Пианино памасса хӑратать. Кирлӗ вӑл пире ведь пианинӑсем хамӑрӑн та тума пултараҫҫӗ пуль. Вӗсем пирӗн пулнӑ та. Ну, ҫавӑн пек вак-тӗвек кирлӗ-кирлӗ мар япалашӑн ют ҫӗршыв куҫӗнчен пӑхас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Милена Алексеева, Юрий Марков, Никита Павлов. Нина Вагапова ҫамрӑкранах хӑйӗн пурнӑҫне ташӑ ӳнерне халалланӑ. Тӗрлӗ халӑх ташши сцена ҫинче ҫеҫ мар, унӑн чунӗнче те вырӑн тупнӑ. Чылай ҫул вӑл илемлӗ хусканусен вӑрттӑнлӑхӗсене вун-вун вӗренекене уҫса панӑ. Паян вӑл хӑйӗн 80-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать пулин те сцена пурнӑҫне ӑшӑлӑхпа ҫеҫ аса илет. Эпир те юбиляр патӗнче хӑнара пултӑмӑр. Нина Вагапова мӑшӑрӗпе пӗрле пурнӑҫ тӑрӑшшӗпе культура тытӑмӗнче вӑй хунӑ. Арслан Степановичпа вӗсем ачасен пултарулӑх ҫурчӗн халӑх ташшисен ансамблӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. 40 ҫул ытла пултарулӑх ушкӑнӗ куракана хавхалантарнӑ. Хӑйӗн ӗҫне чунтан юратни, парӑнни, ҫавӑн пекех ташӑ ӳнерне халӑхра анлӑрах сарас туртӑм пултарулӑх ушкӑнне ҫапларах хӑватлӑ вӑй парнеленӗ те. Хӑйӗн тавра вӑл вун-вун пултаруллӑ ҫынна пухнӑ. Вун-вун ҫынна ташӑ тӗнчине уҫса панӑ. Ушкӑнпа пӗрле тӗрлӗ ҫӗршыва та хӑйне евӗрлӗ ташӑсемпе ҫитнӗ. Ансамбль репертуарӗ тӗрлӗ халӑх ташшисемпе пуян пулнӑ. Ҫӗр ытла халӑх ташшине тишкернӗ кунта пултарулӑхне туптакансем. Слышать музыку. Юрӑ-кӗвве илтме хӑнӑхтарасси, ушкӑнри ачасене туслӑ пулма вӗрентесси манӑн тӗп тӗллев пулнӑ. Туслашсан ҫеҫ пӗр-пӗрне хисеплес туртӑм ҫуралать. Пӗр ӗҫе явӑҫни, чун киленӗҫне хӑйсен вӑхӑтне халаллани ушкӑнри ачасене пӗр чӑмӑра пухнӑ та. Паян та эпир пӗр-пӗринпе туслӑ. Вӗренекенсенчен паян пултаруллӑ ташӑҫ ӑшӑ сӑмахсем йышӑнать. Ҫулсем иртсен те ташӑ ӑсталӑхне, унӑн вӑрттӑнлӑхне парнеленӗ вӗрентекенне вӗсем яланах асра тытаҫҫӗ, кашни ҫул хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Краснодар, Ставрополь тӑрӑхӗсем, Белгородпа Тамбов тата Воронеж облаҫӗсем. Чӑваш Енте эпир Раҫҫей ташӑ флешмобӗн эстафетине хутшӑнчӗ. Саратов облаҫӗнчен йыхрав йышӑнчӗ. Ӑна Украинӑра иртекен ятарлӑ операцине хутшӑнакан ҫар ҫыннисене хавхалантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. «Эпир Раҫҫей» акцие хутшӑнакансем харпӑр хӑй регионӗнче вырӑнти кӗвӗ-ташӑпа паллаштараҫҫӗ. Ҫар ҫыннисене хавхалантармалла флешмоба старт параканӗ – Ростов облаҫӗ. Вӗсем пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Краснодар тӑрӑхӗпе Воронеж облаҫне эстафетӑна йышӑнма ыйтрӗҫ. Ташлакансем ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин каланӑ Раҫҫейӗн ҫарӗн салтакӗсен паттӑрлӑхӗн национальноҫӗ ҫук. Эпир Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ халӑхӗ. Ҫӗршыври кашни ҫын тӗрлӗ халӑхлӑ, вӑйлӑ, мӑнаҫлӑ Раҫҫейӗн пӗр пайӗ тенине мала кӑлараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн артисчӗсем аякра юлмарӗҫ. Чӑваш кӗввипе хусканусем тӑваҫҫӗ вӗсем. Эпир, чӑвашсем, Эпир юрататпӑр хамӑр ҫӗршыва, хамӑр йӑла-йӗркене. Ку акци ташӑ чӗлхи те пурне те пӗрлештерме пултарнине, вырӑс халӑхӗн вӑйне кӑтартать. Эстафетӑн тӗп палли латинла «З» саспалли. Башкортостан, Удмуртия, принимайте эстафету! Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Иритков. Ҫуркуннесерен Чӑваш Ене балет ӑстисем пухӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та куракана Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗнче чылай ҫӗнӗлӗх кӗтет. Вӑл ака уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Густав Малерӑн «Титания», Морис Равелӗн «Болеро» премьерисемпе уҫӑлать. Сумлӑ фестиваль куракана 26-мӗш хут тӗлӗнтерме хатӗрленет. Чӑваш Енре балет ӳнерӗ «Жизель» хайлавран 55 ҫул каялла пуҫланнӑ. Ӑна Агреппина Ваганова ячӗллӗ Ленинградри хореографи училищинчен вӗренсе тухнӑ 13 артист чӑваш сцени ҫине кӑларнӑ. Кӑҫал ӑна хитре декорацисемпе пуян ҫи-пуҫпа усӑ курса ҫӗнетсе тепӗр хутчен балет фестивалӗнче кӑтартасшӑн. Воронеж, Пермь, Хусан артисчӗсем ытти тӗрлӗ постановкӑсене анлӑн хутшӑнаҫҫӗ. Ӳнерӗн чикки ҫук-ҫке. Балет фестивалӗн программинче Надежда Павловӑна халалланӑ концерт, Алексей Айги кӗвӗленӗ Арлекинада та тивӗҫлӗ вырӑн тупасса шанаҫҫӗ ҫак уява йӗркелекенсем. 22-мӗш ҫул вӑл республикӑра мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе ирттеретпӗр эпир. 26-мӗш балет фестивалӗ те эпир хамӑрӑн чаплӑ ентешсене халаллатпӑр. Паллах та эпир пурте пӗлетпӗр, Надежда Павлована Раҫҫей балетне тӗнче шайне кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енче ҫуралса ӳснӗ хӗрсем, яшсем те татах пулнӑ. Сӑмахран, Ефремова Светлана Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Кайран вара Ленинградский училище пӗтернӗ хыҫҫӑн Мариинский театрта пурнӑҫ тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Ирина Желонкина вӑл та Ленинградский училищӗра Ленинград училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн Мариинский театрта пурнӑҫ тӑршшӗпе ӗҫленӗ. Халӗ вара вӑл ҫав училищӗра заведующая кафедры пулса ӗҫлет. Гала-концерт ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пулать. Фестиваль программине кӗртнӗ балетсемпе ҫамрӑксен Пушкин карттипе усӑ курса паллашма май пур. Ҫемьеллисем вара 5 000 тенкӗпе абонемент туянса унта ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Театр тишкерӳҫисемпе тӗл пулса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма, балет ӳнерне тӗрӗс сӑн ӳкерме вӗренме тата ытти ӑсталӑх класне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хӑйсен пурнӑҫне балет ӳнерӗпе ҫыхӑнтарас шухӑшлӑ ҫамрӑксене Пермь патшалӑх хореографи училищине вӗренме кайма суйласа илӗҫ. Сумлӑ артистка Надежда Павлова та балет тӗнчине ҫакӑн пек тӗрӗслев вӑхӑтӗнче лекнӗ. Сӑмах май, ӑна халалланӑ кӗнеке кӗҫех кун ҫути курать. Унта унӑн пурнӑҫӗ, пултарулӑхри ҫитӗнӗвӗсем, аса илӗвӗсем, ача чухнехи сӑн ӳкерчӗкӗсем пулӗҫ. Пӗрремӗш хут унпа балет фестивальне килекенсем паллашма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Маттур, хастар, патвар та вӑр-вар. Шӑпах ҫак енсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ те сунарҫӑсем. Хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслес, ҫӗнӗ паллашусем йӗркелес тата сунар вӑрттӑнлӑхӗсемпе ытларах паллашас тӗллевлӗ хастарсене Елчӗк районӗнче Лащ Таяпа ялӗнче иртнӗ сунарҫӑсен биатлонӗ пӗрлештерчӗ. Кирек епле сунарҫӑн та чи ҫывӑх тусӗ йытӑ. Хуҫана туякан, кашни хушӑва ӑнланакан, вӑрман уҫлӑхӗнче чӑн-чӑн тус пулса тӑракан чӗрчун. Шӑпах биатлона хутшӑнакан кашни сунарҫӑ тӑватӑ ураллӑ тусӗпе ӑмӑртӑва ҫитнӗ. Сунарҫӑсен биатлонне Лащ Таяпара пӗрремӗш хут пухӑнмаҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ ӑмӑрту ырӑ йӑла пулса тӑнӑ тейӗн. Ыр традицисене пӗтерес мар терӗмӗр ӗнтӗ. Вот пӗр охотник кам вӑл, сунарҫӑ кам вӑл? Сунарҫӑ вӑл паян кун вӑл воин и спортсмен. Ҫавӑн пек ик ҫын, ну, пӗр ҫын вырӑнте тӑратӑн та. Сунарҫӑсене кашниех ӑнӑҫу суннӑ хыҫҫӑн старта тухма та вӑхӑт ҫитрӗ. Сунарҫӑ йӗлтӗрӗ. Шӑпах вӗсене урана сырса малалла ӑнтӑлмалла пулчӗ те кашнин. Куллен вӑрманта йӗр йӗрлекен сунарҫӑсемшӗн ку та чӑрмав мар. Кашниех палӑртнӑ ҫухрӑмсене хыҫа хӑварса ӑмӑртӑвӑн тепӗр тапхӑрӗ патне ҫитрӗ. Тӗл пересси – сунарҫӑшӑн чи паха та кирлӗ ӑсталӑх. Внимательно, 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 да. Сунарҫӑсем ушкӑнпа та, хӑйсем тӗллӗн те ӑмӑртма пултарчӗҫ. Тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Кашниех ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлчӗ. Ҫухрӑм ҫурӑ чупмалла, 30 метр аякра вырнаҫнӑ паллӑна тӗл персе лектермелле. Чи пӗлтерӗшли вара сунарҫӑсем йышпа пухӑнса ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленчӗҫ, пӗр-пӗрин паха та усӑллӑ сунар вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашрӗҫ. Ӑмӑртун пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесессӗн кунта туслаштарать, пӗрлештерет. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пӗрле пуҫтарӑнса калаҫаҫҫӗ, курнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӗрле пурӑннинчен лайӑххи ним те ырри ҫук пуль тесе каласшӑн. Лаш Таяпасен лайӑх каларӑш пур. Пӗрле пурӑнар, ҫапла пултӑр теҫҫӗ. Ҫапла пултӑр. Кирек епле ӑмӑртура та чи хастаррисем пур. Хальхинче ушкӑнсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Мари союзӗ, Мари тӑрӑхӗнчи сунарҫисем тивӗҫрӗҫ. Каҫалсем иккӗмӗш вырӑнта. Канаш районӗ тивӗҫлӗ виҫҫӗмӗш вырӑн пьедесталӗ ҫине хӑпарчӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.